Nggak apa-apa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi kita mancing lagi di waduk Sempor ini di Gedung Ringin ya, di Cekdam sebelah selatan ya. Jangan lupa yang baru saja menemukan channel ini subscribe, like, komen, lonceng, dan share ya. Oke, kita sudah di spot, kita langsung lempar. Warnanya asal banter. Lubang loro. Cuacanya gerimis bro, tapi campur panas ini ya. Tunggu nih lah, mau belum tahu. Ya miring baik. Waduh. Bro, gimana ini? Ya. Ikan bro. Wah, cilik. Ikanku gede. Ikanku gede yakin? Iya, kecil bro. Aduh, dagu merah ini. Nggak apa-apa. Bro, Alhamdulillah. Alhamdulillah 4 jari. Ya. Oke, Ya. siap. Ya. Ya. Oke bro, babon lagi. Aduh.
Ada ucul, ada ucul. Lucu banget. Babon lagi cuk. Nih, hujan-hujan babonnya makan bro. 5 6 jari ya, luar biasa ini. Wah, oke. Kita selamatkan dulu ya, ini masih hujan ini. Wah, dingin sekali, tapi dapat ikan dari dingin ya. Oke bro, ini hasil mancing ya. Tadi cuma dapat 2 ini. Nah, ini karena hujan, ini penutupannya di rumah aja ini. Tadi sempat kehujanan ya, pulang ya. Cuma dapat 2 ini. Oke deh. Sekian dulu video mancing hari ini ya. Hari tadi hujan, ini langsung mandi keramas bos. Kalau nggak keramas itu pusing ya. Tadi cuma dapat 2, yang satu kecil, yang satu gede ya. Nah, jangan lupa untuk teman-teman, kalau saudara-saudara semua yang hobi mancing, terutama yang nyopok ya, hati-hati. Ini karena cuaca di Indonesia ini masuk musim hujan ya. Jadi selalu waspada, hati-hati ya. Untuk semuanya saja, bantu saya dengan cara subscribe, like, komen, lonceng, dan share ya. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.